Naimbangat sa pa, siya ni maingkat antayo manilipadanon. Ti damdama gradyo sa kada Saturday News Review para itang aldaw ti Sabado, Agosto 22, 2026. Kat ato'y dagiti damdamag ang naurnong itang alawas. Duagasot at tribal elders na urnong tapno papiksaan ti kapya kan tamingan dagiti panagsusupya at iti tribo. Barangay City Montañosa, mas mapapigsa iti panangbantay kadagiti proyekto ti gobyerno, babaen ti inpaay ti DILG nga training. Nasurok ni magasut nga umili ti Mountain Province sa benepisyo iti tupad program ti DOLE. Programa kan tulong para kadagiti PWD iti Montañosa, masa matutukan. Baro nga opisyales sa mangiduulo iti Mountain Province Federated PTA na pilian para iti school year 2026 aging 2027. Abilidad iti panang salbar iti biyag na isuri iti komunidad ti Alab proper Ijaya Bontok. Dagus panagtignay kontra iti panagninay iti presyo dagiti malakwan maisaksakad iti Cordillera. DA Carl al-alkuyin dagiti manalon ni report dagiti at dadaon iti agrikultura. Sang pulukan may sa babae may bilang iti anam menor de edad na rescue iti anti-trafficking operation Ijaya Bagyo. Ket parity detalya dagiti damdamag agarup duagasot nga tribal elders can peace advocate sa manipod iti Mountain Province kan Kalinga tinag-urnong iti Agosto 21 kan 2021 tapno sulbaran dagiti kan kanayon nga panagsusupya dagiti tribo ken papiksaan dati traditional abodong wenno sistema ti peace pact. Nagapu dagiti nagipasat a delegado manipod iti sangapulo ken tallo nga munisipyo ti Mountain Province, Kalinga ken Tabuk City. Iti babaen ti tema nga address the root causes of war, build intertribal unity and peace. Ti panagatitipon kata panggap na asulbaran dagiti makagapu iti panagsusupiyat dagiti tribo ken itandudo dagiti panagkaysa ken talna iti nagbautan dagiti komunidad. Dagiti panagdatangadang kata nagresulta iti casualty nang singa iti pangkabiyagan ken nang papuggat iti kinatalged ti komunidad iti entiro a rehiyon. Iti sabali adamag mapaparta ka mapagbalina na dalus ken transparent ti implementasyon dagiti para publiko nga proyekto iti probinsya ti Mountain Province. Daytoy ket kalpasan nga ipatungpal ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG Mountain Province ditoy sagada, particular iti Quarry Bay ti Ijay nangunugan ti subaybayan project barangay project monitoring ken evaluation committee wenno BPMEC training para kadagiti beneficiaryo nga barangay tangatawan 2026. Pinasatan ti mapanas sa ngagasot ken walong individual ken designated encoders manipod iti nagduduma nga barangay ken LGU tinasao panagsanan. Panggap ti aktibidad nga ibida ken isuro ti panangbantay, panang i-report ka na panagmanihar kadagiti proyekto ti gobyerno, tapno maisigurado nga awan ti pondo masayang ken mapmapan daytoy iti rumbeng pakausaran na. Dagiti umawat iti tulong manipod iti Fiscal Year 2026 Local Government Support Fund, Growth of Equity Fund wenno LGSF-GEF kata 50 ken maysa barangay ti 5 munisipyo ti probinsya. Ti sagada sa Sabangan Barlig ken Basaw. Ti tunggal barangay ket nakasimpa nga maipaayan iti pondo nga agpateg iti 3,900,169 pesos. Kaya napintas ditoy mismo dagiti barangay nga beneficiaryo ti direkta nga mang-implementar kadagiti pinilida nga proyekto. In paganatgatmat ni ti DILG adakpal ti papel dagiti opisyal ti barangay ken entiro komunidad tapno maisigurado tunggal piso manipod iti kabanti tattao kata mapagbalin nga serbisyo ken ginawa para kadagiti umili.
Iti sa Baleda, maging Newswati Department of Labor and Employment Mountain Province Field Office titupad program tapnumang iti temporaryo at trabaho iti mapan nga limagasuto patpulo kan lima kakailian dito yung montanyosa. Manipo diti Agosto 11 naging 13 personal nga indawluan ti Dole kadwa dagiti lokal o gobyerno DepEd opisina ti Congressman Dalog ti panangibingay ti personal protective equipment when the PPE kana pa nag-monitor ti umunang aldaw ti panagtrabaho dagiti beneficiaryo. Nailista ti kaaduan anay deploy nga mangmangga dito yung munisipyo ti Sagada nga daan ti 193 beneficiaryo. Sinaruno ti Busaw iti 180. Bontok iti bilang 97 ken natunin iti 75. Nakatutok ti trabahuan da iti panang linis sa panangisimpa ken general beautification dagiti eskwelaan ken barangay. Dito ket mang isigurado iti mas natalged nga aglawlaw para kadagiti estudyante ken entero a komunidad. Inaramid na ti Provincial Councilor on Disability Affairs ti maikatlong quarter ti panagtaripnong para iti taon 2026 ti Agosto 18 ijay Bontok. Inda daulo dayto ni Executive Assistant Rolando Dia Bragado anay ibagi kaniya Governor Bonifacio C. Lacosan Jr. iti nasawa pa nagtitipon tapno kitang dagiti naaramidan kan subaybayan dagiti programa para kadagiti persons with disabilities when the PWDs iti probinsya. In panakol ti Provincial Persons with Disabilities Affairs Office, ninabaligi panang ipaay ti assistive devices kana selebrasyon ti National Disability Rights Week iti napalabas nga bulan ti Hulyo. Hindi ngay matagiti nagduduma ang munisipyo ti bukod nga aktibidad akas iti panang ipaay ti family food packs ken panang isayang kat ti technical skills training. Nakimaymay sa dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno akas iti TESDA amang palpalawa iti livelihood trainings nga na ramramanan dagiti PWD sa pasigurado mo ti DSWD nakasagana da nga ti tulong pinansyal para iti agas pangkabyagan kanda dumapay a serbisyo para iti sektor dagiti PWD. Napan mo tatalo gasot upat pulo ken 8 bakante at trabaho iti unel ken war ti pagilian ti naidasar para kadigti residente ti Mountain Province iti naangay nga World Cafe Opportunities wenno WCO iti Miyerkules August 19 ijay Governor Leonard G. Mayal Sports Complex ijay Bontok. Tinasaw nga programa ket in Pangulo ti TESDA Mountain Province kas pasati celebration ti may katalupulo ken 2 nga anibersaryo ken National Tech Walk Day. Panggap na ngaya si kadagiti Tech Walk graduates sa job seekers, out of school youth ken returning OFWs ti nagduduma nga oportunidad iti trabaho, pangkabyagan ken scholarship iti tulong dagiti lokal a negosyo ken pribado a kumpanya. Napadayawan mutlaang dinasaw nga aksyon dagiti provincial awardees ti idols ti TESDA para ti taon 2025 ken 2026 kadwa dagiti partner agencies ti gobyerno. Isabali adamag napilian dagiti baro nga opisyal ti Mountain Province Federated Parents Teachers Association para ti school year 2026 saging 2027. Kalpasan na may rami ti bukod nga General Assembly ijay Bontok. Indaulo ni Benito Bangnan kas pangulo ti baro nga grupo dagiti leader nagsapatay ti responsibilidad iti sanguanan dagiti panakabagi ti gobyerno provincial ti Montañosa. Nakanayon na matutukan iti prioridad ti grupo ti panang ipapigsay ti level ti literasiya pag-imbagang dagiti estudyante ken suporta kadagiti programa kas iti academic recovery and accessible learning program.
Iti naangay pa nagtitipon inyo na United Schools Division Office kati PLGU Mountain Province tiya napatug a papel dagiti naganaken manursuro iti panangitan dudo iti dekalidad nga edukasyon. Malaksi diti eleksyon na pagtutungtungan matlaang ti panangbukal iti Provincial Action Plan kantiya panang subli iti Constitution and bylaws ti Federasyon. Babaan ti baro a komposisyon ket manamnama ang mapasaya at pa iti panagtitinulong dagiti eskwelahan sang kabalayan ken komunidad para iti panagbaligi dagiti learners iti entiro nga probinsya. Nang rugimot iti Agosto 18, titaluan daw nga basic life support ken standard first aid training para kadagiti opisyal, empleyado ken volunteers ti barangay Alaba proper iti munisipyo ti Bontoc. Ti panagsanay kita may patpatungpal iti St. Barnabas naipatungpal iti St. Barnabas Compound no sa dino ti pondo ket nagtao iti barangay disaster risk reduction and management fund. Akong tiya panagsanay ni sigana dagiti lokal residente ti panagresponde kadagiti didigra ken medical nga emerhensya. Kadagiti imo na nga aldaw ti training ket na isuro babaan kadagiti kamong ti Bureau of Fire Protection Bontoc kadwa dagiti kamong ti Local Youth Development Officer ti Bontoc Emergency Response Team when the birth ti mga core principle of emergency action, cardiopulmonary resuscitation kana ti umno apan ang tami ti choking with the foreign body airway obstruction. Idi a Huwebes, Agosto 20 nga naglipas ti panagsanay no sa dino ket agbalin nga napaypayso nga community responders ket ti participants para iti nataltalged kana nakasagana a barangay. Kinakalkalampag ti Department of Economy, Planning and Development iti Cordillera Cara dagus nga ipatungpalag ti tulong ti gobyerno tapno sa lakniban ti pangkabiyagan ken kabaulan ag umatang dagiti umili at rehiyon. Iti nisayang kata panag-uurnong ti Regional Development Council CAR na iduron ti napartaka panang iwaras iti tulong iti sidong ti uplift program ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. May bilang ti fuel ken fertilizer subsidies para kadagiti naapektaran iti panagnato iti presyo ti lana ken dagiti amagatang. Malaksi iti direkta nga ayuda maisaksakan matlaang ti panangipapigsa iti Local Price Coordinating Councils ken panang isimpa iti transportasyon ti taraon babagan dagiti farm to market roads ken cold chain facilities. Kagidan daytoy ket nisingasing dagiti proteksyon pangkabiyagan iti sidong ti trabaho para sa bayan framework ti panang implementar iti natipin nga travel packages iti turismo ken pang mabayagan nga panag-akar iti renewable energy tapno mabawasan ti panagsanggir iti imported alana. Alalukuyan mo ti Department of Agriculture Cordillera Administrative Region ino DA-CAR dagiti manalon ken mangalap nga inapektaran dagiti bagyo nga Luis Maymay ken habagat adagos nga i-report dagiti dadal iti talon da para iti validasyon ken posible at tulong. Linmano na iti 16.48 million ti kabuklan at dadal ti rehiyon na sa tinukat danda ni 70% tine-record ti probinsya ti Abra talpasan nga iano ti layus ken soil erosion na iti talon ken pagmaisan. Iti likudan daytoy ket inpasigurado ti DA-CAR nga agtaltalingan nga stable ti supply ken presyo dagiti natnateng manipod iti Cordillera kamputa saan unay an apektaran ti highland vegetable production. Tapno suportaran ti distribusyon napagaraw ti Kadiwa Truck ti ahensya na itulod iti nasurok 11,000 nga kilo tinateng agturong ijay Quezon City kan Pampanga. Mangisagsakan na damot langan iti bini para iti panagmula manan dagiti kwalipikado a manlalon. Siyamot nga adulto ken mga kabataan tinabaligi an na-rescue ti National Bureau of Investigation Cordillera ken ti CAR Anti-Child Sexual Exploitation ken Trafficking Task Force kalpasan tinipatungpal nga entrapment operation iti maysa nga hotel iti syudad ti Baguio itay laeng nabiit. Arestado ti nasao nga operasyon ti duwa nga suspect
anang ipan kadag iti biktima manipod a Bulacan paturong iti nasao nga syudad para iti legal a serbisyo nga sexual kasukat ti kwarta. Ni patungpal ti panagtiliw iti at awaten ti main suspect ti Poodle Money manipod iti nagpamarang nga buyer at tauhan ti NBI. Itakot sa mangsangod at ti suspect iti kaso nga qualified trafficking in persons kana pananglabsing iti child abuse law dinto nga sangapulo ken maysa ti na-rescue a biktima. Dagitoy ket dagos anaya si iti Department of Social Welfare and Development tapno maipaanyan iti kaskenan nga tulong ken proteksyon. Ket dagita dagaro dagiti damdamag para itang aldaw ti Agosto 22, 2026 ket para mo iti weather update tayo itang aldaw ti LPA 08F nga dati mauawagan kas neneng ket mamon-monitor ti luar ti Philippine Area of Responsibility ken dati basit nga posibilidad nga agbalin nga tropical depression iti uneg ti 24 nga oras. Kabayatan natin dati nga LPA 08H kata mamon-monitor matlaang iti ruar ti Philippine Area of Responsibility. Ken ti bagyo nga daan ti international name nga Saudel ket mamon-monitor iti ruar matlaang ti Philippine Area of Responsibility wenno PAR. Isu nga agpalpalagi plata ti Radyo Sagada nga kanayon nga kitaen ti weather advisory iti Pag-asa wenno kitaan ti Facebook page ti Radyo Sagada para kadagiti road updates ken kasasaad dagiti kalsada. Ngarud siya ti mainga makadkadwayo iti tangatang agingay ti oras ti alas 12 ti malam na imbag nga malam ken stay tuned for more songs on air.